Semangat pagi teman-teman. Kali ini mau bahas ada Jipo langka ya, coklat crackle. Beda sama black crackle biasa. Ini black crackle, beda. Kita coba lihat dari black crackle dulu. Kalau yang tahun lama, ini bottomnya juga ketutup cat semua. Kalau yang tahun baru di atas tahun 2000 biasanya, ini sudah ada kelihatan kodenya. Kalau yang tahun lama di bawah tahun 2000, 2001 biasanya itu masih semuanya masih ketutup cat. Full 6 cc. Oke, ini perbedaan antara Jipo Black Crackle yang sebelah kanan, 2 di sebelah kanan, dan Jipo yang coklat crackle ada di sebelah kiri. Ada berapa sebetulnya Jipo serian crackle, nanti akan dibahas di video berikutnya. Sekarang kita masuk ke coklat crackle dulu. Oke, coklat crackle ini kebetulan masih ada 2. Keluaran tahun 2008. Dua-duanya tahun 2008 kalau nggak salah. Iya, dua-duanya tahun 2008. Dua-duanya juga ada barcode sama coklat crackle juga. Coklat crackle ini bisa dibilang jarang sekali ada yang punya. Di Indonesia setahu saya cuma ada beberapa orang. Salah satunya Andi dari Riau Tembilahan, Om almarhum Adi Susanto dari Semarang, itu memang juaranya kolektor Jipo. Om Roni Gonso dari Jakarta, Om Rahadi dari Cirebon, Om Rudi, Pak Mirudi ya, itu dari Jakarta juga. Tuh mereka masing-masing punya satu. Nggak tahu siapa lagi yang punya, nggak ketahuan. Tapi yang pasti yang terdata cuma itu 5 orang, termasuk saya dari STH Jakarta. Keunikannya apa sih dari Jipo coklat crackle? Sangat jarang diproduksi. Kelihatannya cuma 1 kali produksi aja, jadi memang benar-benar jumlahnya terbatas sekali. Selain Jipo coklat dan black crackle, ternyata ada juga serian crackle yang lain. Kalau mau disebut white crackle, itu tercatat cuma ada 2 orang yang punya, yaitu Adi Susanto sama Roni Gonso. Itu dari Jepang ya. Apa namanya, white crackle. Sementara ada juga red crackle juga ada. Saya belum pernah lihat siapa yang punya ori, tapi kelihatannya itu dari tahun 40-an. Yang red crackle cuma produksi tahun 43 kalau nggak salah, 1943. Oke. Sementara ada lagi serian crackle yang lain, yaitu Kashmir. Beberapa orang bilang Kashmir itu bukan serian crackle, tapi di sini ditulis Kashmir adalah serian dari crackle. Ini Kashmir crackle. Iya bentuknya ya. Ini Kashmir. Oke, untuk yang next saya coba kupas review tentang Kashmir crackle. Kalau yang sekarang cukup di coklat crackle aja. Warnanya juga beda. Coklat dan hitam bisa dibedain di sini. Sampai dengan engselnya juga.
Ini kalau cipo ini dipegang tangan nggak apa-apa karena dia nggak otomatis nyimpen minyak atau berbekas ya. Biasanya juga di sini diplastikin sih supaya ngindarin gesekan aja. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat infonya. Coklat Crackle termasuk langka. Salam dari STH Jakarta. Semangat pagi, sampai ketemu lagi.